Tātou a mata mo moi se te talo. Ni o vaile tua lo mātou te mā. Mātou te a mata mea lava i lau fio i le tae au nei. Ai mātou te lei whai au se ngā luenga pe mātou te tau tala fo i se upolo mātou atua. E mua lava na mātou wala au i lau fio i lau so swani i le tae au nei. Wa mātou te lei loa se mea mātou te vai o i mātou o tangata. Ai momo lava na mātou wala au i lau fio i le taulanga o le loto o le whaafitai. Mātou te vivi i atu ai ma whaafo i atu le whaafitai o le whaamanu ma le whaaneitanga i lau fio. E ala lea i leo tau singa o lau puipuinga ma lau leo leonga i lo mātou ola. Mua mawhai ei o na mātou ala whai mai. Le nei tae au mātanga o fie le nei aso fōu e fōai o e wha au popo mai aso o lo mātou ola. Au mātou au maupe le nei la rolangi e le tu mau e le whai fo i mo i mātou lo mātou atua. O na mātou whapea atua i lea, ia mātou avi ia oe e whaavavau. Le li elo mātou atua fio mai a oe le tae au nei. A fio mai a oe a nganga pa ia e te whetalai. Se ia e moli o lau upu ma lau sa vali ai o finangalo maloto o utangata. O lau e ka le sia o le au pa ia o le au pele ma le au whatuatua i le tae au nei te maa. Tau lava ina ia whao ngā mai i maa ua o au mea whai ngā ruenga. Whao ngā mai o maa leo o umo na e tu i tonu o mātou tangata. Whao ngā i o i foi o mātou lau whaiva. Ai whetalai oe a nganga pa ia e moli o lau upu i le tae au nei. Ina ia lawe ina se nganga molo malo e sili. Ona tu whātasi ai le tino o ke riso. Ia mata ina lai lau fio ne nei wha moe. Nei foi Paul Kalame le nei aso atoa. Se ia o le taimi e toi tapuni ai lo mātou atua. A o ngā tonu ai pēa o lau fio i mea uma. Ia whamanuia mai oe. Ia i mātou uma e maise o le sila mai moa. Au tangata malonu malau e ka le sia le tae au nei. Ilo ngoi Yesu ma talo wala au to nei. Amen. Ma amen. Ma amen. Ia. Fa ia lo leo fa ma fonga tau mol su ngale li pule Pastor Mike Pureta ia ma te fa talo fa to ai maleanga nga fa lo. Ia ile nei taia fo. Ia o pa ia la mo sasa mo ia le ale to ia se ma fa talanga. Au mai le pa ia na fua i pa ia uma ia e avangali mai se ma fa matalanga se ma fa talofa se ma fa feilo ai ia ile nei tae fo fa tos fa talofa le fa inga ro pa ia le tu lo fa pena ona fa tu na paulia ia i tu e fia how te ro nei ia fa petu lu inga uma ia o nei la rangi ia ma lo so fo manuia ma lo langi mama ia tau sunga whawhiangai ngā mola mo tau whalitua ia ili nei tae fau whatalo whatwhaletino ke riso le upa ia le au pele ia ili nei tae fau ma lo le talo ma lo so i fua manuia whatalo whatwhoi nguo ma paanga ia li nei foi ala leo nei ala ata o whea lava o e ma ua mai ei le ngata tonu hao te ora nei ia e whapea tunu e mamao ma tulu inga umol nei la lorangi ia fatalo fatu ia te oele pele nei tae au fou ia le tu wa foi se fatalo fa na yo matou faleanga Pastor Ferretti ia mal faritua ia tise mal no fo alo ia nei tae au matou o fie fa pesi matou ai ngaloto le alo fatu no ai mangele
ia ele whangaloina si o mātou tamata itai Bishop Elia Tawai ia o lo whapena o na alala mafia foi ia i Amerika Samoa nei tai ao le talo alo whangia ele tua i eila na whamalolonga le tino le mawhauwhau a ia tele la na whamalolonga whaleanganga ia te ori tangata o le tua a walo whea ngai i tiute mawhaiva le ngata o nei aso ia au aso umo lo soifua ia o se whatalo whalea se wha whailoai ia i le pa ia o si o tātou atunu ma le au keu siano ia i le nei tai a fau malo soifua manuia alo le langi mama ia pasa ina tuie lau sunga e se mete fie sau noa nei tai au ia tatele i whanga so solo atu i tā poru kalame ia i ele tua alo sau noa lau sunga toina e ufalofa ma whatalo whatfo i le a ingo ke viso i lungo penga twailangi ma se maota ma so se lao le nei fo i tai a fau ia le alofo le tua mwhaifio na toi tulu i le isi aso fau e whapopo lo tau soifua ma so mato nei o ia o le nganga lava na o le nganga le whaaftai le li ia ono lona mata i sau ma lona mana whaiva venga ia o toi moli manuia mai ai lo tau soifua i le nei fo i tai au tātou lau loa si whailunga o pe aunga ngalo lea i lona whaamaoni e moli atu le whaamalo ia i latou le fwoi wosu i ngā luenga o le aso mes foi o so se fatu ai nga tausi mauta malao i ngā luenga o lo whenga iai ta māma tina e maise o tātou ainga ia le tua ma lo le usul nei tai au maise foi o le whamalo nei tātou whanaua onga maise foi o primary school o kindies intermediate high school college ia mai la tola o anga ia tulunga university ma lo le usul nei tai au ma lo le sa ia o onga ia awase lumana i manui o ainga ma no mai kalesia ia e mai se o le tunu o lo to no pia iai watu fa malo ia o na tofia le tua ia le to pitola fo i o walinga luenga ma le tala lei al tatoli o Yesu Keriso ia ila auto te talo ila auto tapo inga mes foi ia o le tapo ia lea au na le tua ia ila to la to ngapatia ila missionary ia o le afia evangelia ia mai la to uma lava o la to faia le tala inga ile aso mle aso i fea lava iso se atunu ia maso se no fuanga o lo anga ia toi tama fana o Samoa ia le tua malo le tap wai oi ia foi fa malo le au bus au taxi au feo i baa au fai fatu anga au fai nga faiva ia maso se tasi la volo ma o me tatu po kala men le taiao malo le soifo manuia malo le usul le taiao ia e talto nunga le tinu ia le o anga ia tatu po kala me ngo tatu platforms tatu male unanga Global Kingdom TV ia e mas foi o le tatu YouTube channel o tatu Facebook live ia malungo o tatu website na anga ia toi tatu po kala me ia ina ia mamao se reach out al tatu tala inga ngata po nei platforms ia au nanga tas ia wali fa tala leina o tatu amen tangata Samoa e mase fo i onisio o atunu umo lolang ia watu fa malo ia inisio o au nanga o lo vai malima tala lei ia malo le saili malo le tapena ia wanganga o lo tangi mai ala mo fa tanga ia e natu ia le tatu wanga il tatu fatunga lea ia e tapena i lau malu tai fa le nganga tali mai ia o tatu wanga i lo le upo le tua Mama,
ia le tua ese male mata ngo fia o nevi inga pe o sato fa longo mai ni tia o fai mai o le atua mamana e pule i malo. Alleluia. O le atua le afio i lalo nei le atua le. O le atua pa ia afio i lono nofo ali le langi. A le fa mai o le atua mamana e pule i malo. O fei malo i e pule le atua mamana. O malo i le lalo langi. Malo uma i le lalo langi. O lanu mangangana e pule au ai le atua mamana fa le famele fiong pa ia a le atua fa o le langi o lona nofo ali o le lalo langi o le me tu ai ona ao o lo fa manatu mai la e le perfecto Isaia upu ia o lona winga o le mele tu i fo ye o le atua mamana le po le atua pa ia le ye maloi o ai le te tonu o maloia le ye o le te mai moa ma te au nei ia mama ua fo le mate fa so atu o lona winga a tatou wa ai la ye ia pe ia tatou oni se o tatou wa oni mea fo ia e matua fa tau va ai si sila le tua pa ia pe o le mata o fie na o pese ila ta ite fa longo le ta au nei fa mai o le atua mamana e pule ao i malo ia atono i sia nga nei pese fo i lo fina ngalo malo nganga ta au nei ia tatou te mana tu natu fa tasi e i le atua mamana le i lona sili ese malona matautia malona mata ngofie lona mata ngofie le o tatou o e malefua mai ai mai foi ma ua nei taia fo ma vai atu wa mo atu le poli uli ma le po sa to fa ai ia mo moi foi ma ua a le o tatou wala fai i le mala ma fo le nei aso it's a miracle for all of us o le va venga asia langa ile ma fai se potos tangata na ia feliu ina ia le poliuli le malama se ia vanga nala le atua le fa me le pese o le atua mamana e pule malo ia fa manuia me le atua i lo fina ngalo malo nganga chai au ni ale tato o lo tato mata upu tato fa malo si nei tai ia e te maua lai le salamo le e luas funu maritolu ia o le salamo o loa ona e fa longo ele fou ia le salamo le i la fa longo nei tai ia fa vanoa me so 5 minuti e te fa longo le anga o le fionga le tua po le upo le tua e fou pe ele ngata ina fou pe le upo le tua ai o le upu o le ola pau a le o le tusi e ola a mafasoa tu nei salamo le ai o sisi temi le o uli po temi o nei aso ai to fa longo e foi fasoa tu foi inicio le foi ngal pa ia le tu e ese foi le fa longo amen ia ta le nei ia le la mafasoa tu se mea ia wa mai le nganga le tu ia ma ua ia ma te fasoa tu ia mortino ke viso nei ta fo ia ole a ma fai tau atu ala fia fai tau atu ia le foi pu ma le tonu salamo le lusu ma tu ia mo tatou nei tai fo vi ia le tua ia pasa ia le tua o iova o lo le ma moe o ia e se mea o te mativa ai na te ave a ui le mea iai le va mua o te ta oto ai na te tai a te au ta fatafo vai tafe le mu na te fa fo sia mai lo uanga na te tai a te au i ala o le ame o tonu ona o lona suafa nui lava ina o savali le vanu o le ata o le oti o te le fefe lava i se mea le anga a wa o oe ta te fatasi mau o laula au maloto to e fa mafana fana inaia
e te laulau mai mea i le la o ai ma au i luma o e ta mai a te au. Ua e whau uina lo ulu i le sua u. Ua tau masua sua la uipu. E moni, e muli mai a te au le anga le lei, ma le alofa i aso uma o lo uola. O te no fofo i le fale o Iova i aso e tele lava. Ea, Samoa. Pei au na maa whaiatu le tae au nei. O le salamo nei. O le salamo i te whaalongo so i le tele o taimi. Ma ua loa fo i ona e whaalongo i le salamo nei. O le tae au nei. Ma le whaamalosi ia ma le porkalame o le malu tae au whaaleanganga. Ma te talitonu. O lo iei fo i la se fe au o le ma te fia toi whaamanatu atu iei. Ia ile au keisiano ma oe le te mai mo mai le tae au nei. Ia even fo i ma ua. E le whape o le a ma whasoa atu, ma whaamanatu atu, ngā o kou le ko ke mai mo mai le tae au nei. Le ai, e au fia i fo i ma ua. Le fo i ua matu ua e ma ua i te tonu o le salamo nei. Mare kusingi. Onga ya, ona o se whaamanatu, o se toe whaamanatu mai. O le salamo nei, ia mo tātou uma. Neanga o le tātou malanga, o le tātou te malanga whaaleanganga i aso uma. Se ia o le taunu unga. O le ale, le alungo nei soifuanga. Pe vala au mai le tua e ala le maliuma le oti. Ia o le kea. O le te lunga o le awala. Le te lunga o le track. Awangi e pa u ese pe after track. Iai pe lunga o track le. Se ia o le fina ngalo le tua ia tato o ia. Ia o le whamanatu lama le tae au ne. Le utoi whamanatu mai e salamo nei. O le ma nei o le salamo nei ma le toi whamanatu mo le tino ke riso le tae au ni. Tatou vava ai i upu o le whai salamo. Po upu o le tupu o ta vita. Le a maka mai a whamai o Iova. O Iova o lou leo ma moe o ia. E le ai se mea o te mativa i whai ipu mua lea. Tatou nofo lama tatou mawhau le lei upu ia. Le tau tala i ta vita. Le tau tala ta vita ia ke ia. O lou leo ma moe o ia e le ai se mea o te mativa ai. O lai whaasingo ai ta vita ia te ia. A le vaenga mua. Pea tatou vava ai ia. O loo atangia mai ei. Po loo awhi mai tu tonu i upu ia le tupu. Po upu ia ale atavita o le tufo le o le malama le le o tavita i lona tua ngake i loa le nei ia Iova lona tua e loa e kavika e malama i tavita e masangi i tavita ai sea ua lainga masangi i tavita ia Iova ai sea ua lainga ma famai o ia o longa leo mamoele le anga masangi ai. E mafua i se aonga e masangi le tangata. E mafua i se aona e masangi i sawo. Ma e masangi i sesi tangata. Onga olea. Ona e eile a wala. E te whaia. E te whamasani ei. Whamasangi le kalangoa. Pei fo i o nei taimi. O lo tato iei. A yese tangata e te masangi ai. A le whameka vika o loo leo o le leo moe le lei. Whawhea oi. Whapenga foi oi. Whapenga ua. Pa yese tangata foi lele. E ke masangi le lei ei. E le awala ki whaia. Inga ia kulosa i le lua mafutanga ma tangata na. Ma tau atu i le tangata na. Foi lele ia le loto le to inga tangata le pela me le fa mai ka fika fa mai o Iova o lo leo ma moe o ia
ua i malama le lei tavita i lona atua. Tua i malama le lei tavita i a Jehova. Amen. Aisea, le ale whamai. Whamai e le aise mea o te mativa ai. O lona winga, o mea uma e maua mai e a tavita i a Jehova longa leo ma moe le lei. Amen. A fai o sou tai, a fai o sou o se pule o se fai le fai ngaluenga, a fai o sou matua e lofa ia ke oe, e fai e ka ua whapenga, e le aise mea o te mativa ai, ona o lo ta mai ese male a mio le lei, ona o lo ta mai ese male a lofa ia ke au, o lo tina o lo leo ma moe le lei, aisea, e le aise mea o te mativa ai, aisea, le anga e mai e lo tina mea o ke mga oai, o le mea o ke whaia koe lo tina, mai le mele a mai, o te mana o le mele a mai, o te mana o le mele, whaakau mai e lo ki ngā, whapenga ma le mele, le ua tau mai e tā vita i, whamai o Jehova, o lo leo ma moe o ia, e makoa i le ai ma se mea, e mativa i tā vita, aisea, langa ke loa, o mea e supply mai la ia Jehova lona tua, o le leo ma moe le lei. O le makua i le lei au Jehova lea. Le masangi e tā vita. Le iloa e tā vita. Le au uo ma tā vita. Le ola ma tau e tā vita. Ia ilonga akua o Jehova. Pasa. I pe isau whapopo i vaenga le. Whaipule i tā whasosola tu le ilalo. Wow. Amen. Praise the Lord, vi ele tua ni te ao Oni ma whamaoni. Ao nei malama sa moi lo atua. E kei lo wha alu pelo atua. Amen. O le mauti noa. O le mauti noa lea le i to tono le tangata o tāwita. Lea ngai wha apea mai ai. O Jehova. O Jehova. O Jehova. O Jehova. O Jehova. Ea, o lo'u leo ma moe le lei. Ngala fe mea tāwita, soli. Ele ia ma se mea mativa. Maua uma me... Ia lea la e so o mai ia. Sa e lingon ka... A ngai fe poe lua mai la. Ia le tua. Se i tala le matau tia o le tua lea e mauti noa i le tangata o tāwita. O malama i tangata o tāwita. O le atua na te lawe a ia te ia. Se sila lei whai upo e lua, na te ave au i le mea e iai le vau mua. O te ta oto ai. Na te ta ia te au i tawhatafa vai e tafe le mu. Ewa lei le mauti noa le tala no le tangata o tāwita. Malama. Tangata wa masani pena ta ori le tino. O tangata wa masani lona atua. E nate mea, o le leo ma moe lea ngaki awea un mea lei le wau mua. Mea lei e le mea ai le lei. Mea lei mua ai le vai le lei. La soa. E le tua. O te fia au mai le fo i pulea. Foi lea. E pe e foi lele e fa nga tonu e se la mole. Foi pule fa. Te fia mai foi pule e na fa so solo tu foi lele fa so foi pule fa mai. E ui lava ina o savali i le vanu o le ata o le oti. O te le fe lava i se mea le anga. Awa o oe tate fa atasi ma. Lega e whalongo whaso hatu fo ipu mua. Whai mai o Jehova o lo leo. Ma moe lelei. Ale wha mai fo ipu lele o mei mai lalo fo ipu le wha. E tau a watu wai fo ilele ia se vaenga fo ilea. E wha au tū uma ia upu ia tāwita. Leo a lau mai e tāwita pe fo ilenga lau koe pasau. Ne fa mai na te tai ia na te ave au I no foanga ia ai ke woso mai fai pu le fai mai e ui lava ina o savali I le vanu o le ata o le oti o te le fefe ai se metas ai sia a wa o oe
tate whaatasi maa. O le fesili li tai au ni. Fia fais fesili. Ke usiano. O fea le vangu ngai ke savali. O e savali se vanu. O e ui se vanu. Le anga le wa lau mai e ta vita mai. Ma koe a maka mai fa mai o Yehova o longa leo mamoi. Ale wa oso mai fa upune fa mai. E ui lava ina o savali i le vanu o le ata o le otu. O longa winga. O ta vita a kako vava ai e. O le aka o le mamoi. O ia o le leo. O ia o le mamoi. A vava ai la i le tūlanga le vanu le ui i ta vita. E o lo atangia mai e. O ta vita o le mamoi. E o le mamoi o lai se. Po o le mamoi o lai le loa. Po o le mamoi. O lai ui i le mele ka o le vangu. Pe o le fisidi. Fai o oe o a o tātou o mamoi. A le atua. E toi fisili a le tai au ni. O ke ngofo fo ia o ia mo fisidi fo lava au ia tau. O fea le vangu le o ke ui. O fea le vangu. O savali se vanu pelea. Pe o upu ia ta vita le ufa me ifo ipu le fa. A tātou no nofo la mawava ai e. I upu ia ta vita. Le fa me le ai ia se me e fefe ai. Ai se ala le me o le fefe i ta vita a le fa mai e ui na savali le vanu o le atau le. O lona winga. O le kako ke sava vali le vangu. Mai kofu wane kangaka ia ma le vangu o le ui ai. E se le vanu le te ui ai. E se foi le vanu le o te ui ai. E kofu wane tangata ia ma le vanu o le ui ai. O ke le ilo aku po le ale vanu ngai ke ui ai. E te le sila fia foi. Ma e loa po le ale ko e ngā vangu leo ke ui ai. Po se vangu maualalo. Po se vangu o foi lele e a ngō fie. Po se vanu e tele aini la au. Po se vanu e ngā wā. Le fa mai sa vita. Fa mai e ui lavai ine sa vali i le vanu o le ata o le oti. O le ara ko i ngā vangu le sa vali i ta vita. O le vanu o le aka o le oki. O lona winga. O le vangu le e ui e ta vita ma sa vali e ta vita. O le vanu o le oki. E kukusa le lei afa mai o le vanu o le ata o le oti. E lona winga. O le vangu le ui ka vika. O le vangu o le oki. Lai loa e ta vita le vanu le ui ai. E fa penga foi la o e peo na ufai atu ngai ke loa e o le vangu ngai ke ui ai. O le foi e o te loa. Le vanu le u te ui ai. Le fesidi. O le vangu langa ke ui ai se i tu lou le tai au nei. E kukusa ma le vanu le ui ai ta vita. E kofu aka kou ma le vangu o le tātou te ui ai. Ese vanu i e tātou te ui ai. O le maa ngai o le fasifo i upu lea. Le fai me ta vita i le fai unga. Fa mai e ui lava. Nina o sa vali le vanu o le atau le uti. O te le fefe lava i se mea leanga. O le vangu le ui e ta vita. O le vangu e mea leanga. Fa whenga tātou ilo. Le fa mai ta vita. Fa mai o te le fefe i se mea leanga. O lona winga o le vangu le ui e ta vita. O le vangu e mea leanga. E kele mea leanga le i kongo le vangu le ui e ta vita. Fa whea oi. Fa pe i mai le vanu ngai ke ui e. O se vangu o ingi me leanga. E fa pe ngā fwoi fisiri a au jai au ni. O fa pe i mai le vangu le o ke ui e. Malo. E ingi me leanga e. I le vangu le te ui e. E kali ala e oe ia. E tali fwoi ia. Ola o kali. I oe. Kele me leanga le vangu le o ke ui e. E leo se vangu lau le lei. O le vangu maa. Ngao a. Le vanu leo o te ui e fo ia. Le fa mai ta vita. O te le fefe lava i se mea leanga. I fea. I le vanu leo ui e. Ai se ale mea wala inga le fefe ta vita i se mea leanga.
I le vanu le fa mai o le vanu o le ata o le oti, po le vangu o le oki, o le vangu o le oki e meleanga. E kele meleanga i le vanu le leanga o le vangu o le fakusa, o le vanu o le ata o le oti. Kele meleanga i kong. A le fai unga la le fai ipu le fai mai. Fai mai. Awa oe tate fa atasi maa. Mea kong wa lea. E lai ngā le fefe ka vika sa wali le vangu lea o le oki. Ma le vangu lea iai mea le anga i kukongu. Le makua i komu e mea le anga i kongu le vangu lea ui ka vika. Mea lea lai ngā le fefe ka vika e ui e i le vangu lea. Aise a langa o lae o mai ova. Lae o malona atua. Awa o oe tate fa atasi maa. A fai o le te ui ma usavali le vanu lea o le oti, le vanu le kumu i meleanga. O e loa, o e mauti noa le tae au le nei, o lua o maloa tua le vangu lea. O lua sava vali whaakasi maloa tua mai kako uma i le vangu lea o le oki, le vangu le kumu i meleanga. O e sila fia, o ui loa, o tato i loa le tino ke riso, le aupa ia le tae au le nei, o kako o mai ova, o tato o maru tato atua. O le makua i ma ngaia, o le mafau ma le tangata, nga kei loa ia i ova, lona atua, o ia, o le leo ma moe le lei. O le ale mea i ova, o le ale ngā luenga le atua le fai i aka vika i le vangu le uiei. O lea, le nga ke leo. Le a maka mai e alfo o i ova, o lo leo ma moe o ia. O le mea ngā lefa mai ka vika, o ke le fefe ke le kai o ke a peo ko i ngā meleanga, ngai le vangu le uiei. Ke le popole e sia, langa ngake le o male atua. Le o mai ova longa kua, ngake iloa, o ia ova, o ia, o longa leo ma moe le la ke uila i le vangu lea. Le uiei, i loa le chavita, malama le chavita, e ui nga le anga ma, whainga ka, ma e lunga ifo i lalo, i le vangu le aluai, le uiei, e le fefe aka vika se me le anga kongo le vangu lea. Aisea, langa lefa mai, o oi lefa i, o oi ova, o oi o leo ma moe, le lei, o oi le kake ui kongu i. Le kake ko alua i kongu i le vangu lea. Le vangu leo le oki, ma le vangu le e kele ai me leanga, a lefa misa vicha o kele fefe e se me leanga. Aisea, langa ke loa, o lae o mai ova, lona atua, o ia, o longa leo ma moe, lelei. A kako wawa ai lai e, o ai tā vita, pe a kako ku sisi ku, o ka vika o le mā moe a le atua, o le mā moe i ova. Lale me le fai i, le fa mai tā vita i, le ale mea i ova, le leo mā moe lelei, le fa mai i tal. Fa mai nate tai, nate ave au. Hoi vai e, o le fesili tai au ni, o e lora, ia i ova ngai kai ia oi. Ua e sila fia, ma e loa le tae au nei, o ngai kai oe i ova. Kai i fia, a fai o le vanu leo, o le vanu o le oti e tele ai meleanga, si ka kilo la. Po le ale mele fai mai ia le, ia ta vita i. E makoi fale kongua ia ta vita i le vangu leanga ki whamakala mai. O le fai mai ia ta vita i. Ngake kai o Yehova. Lou leo ma moe le maha au makako uma. Ngake kai o e tolu me ia le fai mai ta vita i. Na te tai si kona kau na te tai ia. Fai mai. Mua. Na te ave au i le mea e iai le vau mua o te ta oto ai. Na te tai ta vita i le mea o iai lea le vau mua. A fai o le vangu o le haka o le oki o le vangu e kumu i meleanga. O longo wingo o le vangu lea e le mau se vau.
ele mau ai se mea ta o se va mua au le fa mai il foi pule fa mai na te ave au ile mea e iai le va mua o te ta oto ai wa mea kele e te loa lele o mau i le vangu leo le ata o le oti le fa mai e tumu i meleanga ele se mea ai ele se vau mua ele se vau lele i mau le vangu lua ele mawhainga e ka oko i ele mawhai ona e ta oto i le vangu lea langa lai kumu i meleanga o i tonu ala lea e whamatala mai e Davita e avela i ai e longa kua po Yehova po longa leo ma moele e ave oe ile no fuanga e mau ai le mea ai e ave oe ile no fuanga e mau ai le mea ka ore ka oko lele ma moele le e lua mea le fa me Davita i na te ave oile le kaukala i Davita le kaukala Davita i le fai unga le fai pulea o oe ta te fatasi ma o Yehova o ile ka ia Davita i fai pulea o Yehova le kasi o ia o le leo ma mo le leo Davita fa fe o le te mai mo merja o e malama o e loa ia Yehova le o taita ina o Yehova i le me mo ai sau me ai se tu lo le tai auli o mo ai se va mua o mo ai se mo le lei ma se ta oto le lei he va ile manga i ole o le loa le lei o lo leo ma mo le lei ma lo atua avela o ile me o ye le va mua e mo ai le me ai to ave oe e Yehova lo atua ma tato atua ile mea e ka oko le lei mo le lei ai le lei o le mea nga e makua ile fefe ya Davita ile vanu leo le atau le oti le savali langa famaia e kumu i meleanga ale famai Davita i famai nate tai au ni le mea o yai le vau mua o te ta oto ai le leie nga mo le leie nga so e ko fuara ka ko le vangu le ka ke uie o le mangai o le mele pe ona famatala tala mai Davita e le ai se me fefe Davita ai se langa o lai loa Davita o le o mai Yehova lona tua o ia o longa leo ma moi le fa fe o le tai au nei fa fe i tato uma a fai o le ki savali le vangu o le atau le oti a fai o le ki savali le vangu e kele ai mele ama o ke papole o te fefe e le fa pe na tangata o Italia Yesu tangata o fa o la ina se tulo nei tai au le tangata o taua o le atali i male fa fine o le tua o le tangata o i tonu o le kalesia ke wiso a fai o e ui i le vanu le vanu o le ata o le oti le vanu le fa mai Davita e kele i mele anga ele fefe ai o ke fefe savali e pe tonu ina ai sia langa lenga ilo a fai lenga ilo e Davita fa fe o ke usia o e ilo le tangata le ke lua ui ku kongo le vangu o e malama iri o lo atua le ke lua o ko lua i kongo le vangu ai ba fe le mele mo le vangu kele i mele anga ale fa mai Davita inga ke kai au ile mea o ye le vau moa la le me fai le vau moa o le mea ai o lo wingo le vangu le ele se vau moa ma wa ele se vau le lei ele le foi se ka oko ka vika i kongu i ale fa mai Davita o ke le fefe nga mea ai sia le anga o o valo leo ma moele le ka ke ui kongu i le ke sapai au i hoi va in ma ngai o le salamo ale tangata e malama i lona atua le siwa e nga fai mai a te au mo o te ta otoi na te tai a te au tafa o vai e tafe le mu vai o le vangu le ele se vai e mau ai
le se vai o mele anga ia le se me ai le se me ka o ko ai le se me ingu ai ale fa me cha vita o ke le fefe ai nga me ai sia langa lai loa cha vita o Yehova o ia o longa leo ma moele o ia o le provider e ka penga la e Yehova longa kua po o longa leo ma moele le me moele nga me ai le me moele le ai ia ma le me moele nga vai hoi va ai le matango fia o le tangata ai ngake sila fia mo ngai lo le lona leo ma moele le e mawai le me ai e mawai le va mua e mawai le me moele le ai mata oto ai e mawai foi le me e mawai foi le vai e inu ai ale fa mai nate tai nate ave au nate tai au e vai le po le ale ko inga vangu ngai ke ui ai au ke pole a fai te malama i lo tu a fai te lo i over le ne ke lu o le vangu le e le ara se me ke pole o la tai o e over la tai o e le tu i le mea o lo i le va mua ia kali e ngare sua ma e ai va fo me fo a ka o le va mua o le va fa ko a ko kongo ai o le va vai na va fo a fel mele te lua malanga i mai Yesu o la kai o e le tua o le me ngai le va mua e le o kai ia o e le ma mo se me o ingi va fefe o e le tai le me o e le va mua e le o kai ia e over le tua o ta vita i se me o ingi va fefe o me o ingi va o onga ale fa mai me o ye le va mo ama onga lo se tu lo ka oko ko ile alo mako ale ka oko le ma moe ma malolo le si va ngale nga ke kai foi au fe e me o ye vai e tafe le mu ke le mo vai cafe le fa mai pa mai o le vai tafe le mu ai vai mo le vai cafe ai malu fo ngale e ke le lo nga se leo is all quiet o ila le tai ai o e ta le ale aka o mele e ke ingu inga malo loko la ye le file mo le leo ma mo le o le no foanga le ave o e Yehova lo leo ma mo le o le no foanga o le leo ma mo le e mawai le va mua e mawai le moele le e mawai le vai le ai ma se pisa le ai ma se ngongolo le ala vai le ave o o le ata o le file mu o le tua file mu o Yesu o le o ie o le pele ngisi o le file mu vai le manga yo o lo to si le fia mo lo iloa o lo tato wa tua le tato te au na ia he is our provider leo fa mai ta bit na te avea na te tai ia na te tai ia ifia le me mo le me ai le me mo le mo le me mo le vai ingu vai e te inu ma le file mo le si vai ngor fa upo fa mai na te fa fo isia mai lo o nganga na te fa fo isia mai lo o nganga o lona winga o le nganga o ta vita o le tanga ta fo le wale si fa mo wa lost le nganga o ka vika ai talu waila ona o le mala o ta vita male muli o ta vita ile meta o le leo ma moe le ala fa mai na te toe fa fo isia mai lo uanga o lona winga o le ase aka o yei sa mo male au keusiano male au fatu tu le tai au ni se sele leo ma moe ke muli ai ka lo fa i lo uanga o le a le lo uanga o le a fano lo nganga
pe a se le leo ma moe ke muri ai le anga ua makua i kele o le leo ma moe i au ngā tupu langa nge waka ko i so ia ma va ai le lei po o ave oe le leo ma moe nga i se mea o iei se va mua va ai le lei po o ave oe le leo ma moe nga i se no foanga e ke ka oko le lei ai to sila le leo ma moe le nga po ia ave oe le mea o iei le fi le mu ma le vai tafe le mu to e va ai le lei fai e o ngai mitu uma e le leo ma moe nga me i le whamai i o le ave le mea o i le va mua to e ave le mea ke ka oko ai to e ave le mea o i le vai tafe le mu o ngā rai sa o leo ma moe nga o le ale mea o le atupu i ate oe o le a koe whaafoisia mai loa nganga loa nganga le ua makua i le loa loa nganga i le vangu lea ai sea langa i le kele mea le anga le i kongu i o lo ngai tangi mai e kele nganga le loa i le vangu le kaukala i ta vita ale fa mai ta vita o kele fefe a se me le anga ai sea le anga o oi ova loa tua o oi o lo leo ma moe o oi tate fatasi ma toi va ai le po ua toi fo i mai loa nganga i to tonu ia toi ilea e lo fa o la ina le matalia ia talia le leo ma moe le ke ruo le ke rua malanga le nga ke avea oi le nga ke kai ia oi i mea ie po no foanga ie pe ona tau mawhai e whamatala tala atu i le tae au nei. Po ele alo si vai ngol foi pu foi mai na te tai a te au i ala o le ami o tonu ona o lona suafa. Na te tai a te au i le ala o le ami o tonu ona o lona suafa. Hoe va aie. O lana me le fai o le a tai ia. O le a tai ia. O le a tai ia i ova. Ia ta vita. Fape i mai oe matatou tae. O taita ina pea i tātou e ova. O taita ina pea i tātou e le anganga pa ia. O taita ina pea i tātou e Yesu Keriso. O taita ina pea i tātou e lana ua. Leo e whaalongo iai le tae aone. Na te taita ina hau i le ala o le ami o tonu. Na te taita ina ia te au i ala o le ami o tonu ona o lona suafa. Ami o tonu, ele aise kako ami o kong. Ale mangai o le whaipu. Whamai na te taita ina o au i ala o le ami o tonu ona o lona suafa. Ale wha uma mai ona o lona suafa. Ao kako, le whai mai i seia. Ele aise kako ami o kong. E makua i le ai a masa kako ami o kong. E o ai a ta vita ele isa na ami o tonu. Langa le whai mai le whiong pa ia le tua. E le ai masa ami o kong i lalo le la. O tangata ma le ola i lalo ifo le la le tua. E le ai masesi e ise mea ka o se ami o kong. Whamai ai a isa ia. O le tato wami o tonu. E pisia e pei o le ia afu o le mai. E vai foi u. Whamea ia tawita. Na te tai ia te au. I ala o le ami o tonu. Ona o lona suafa. Lala winga o ia upu. O wheme tātou te maua mai ei. Ia le mea o le ami o tonu. Pe a whai le whai mai e le se tātou ami o tonu. E le whai se ami o tonu i lalo lane. O le tātou ami o tonu, o le ami o tonu o le tangata. E pisi a pei o le i o le mai. Aua lane e wha maua lunga. Ma e mimika. E le mea nei te ngarua e wha pe o oi o le tangata ami o tonu. Le ai. E le ai a masisi e isa na ami o tonu. Ai tātou te whawhitai. I le suafa le whai umarifo i upule. O le suafa o ai. O le suafa o ai. O tātou maua ene mea ta ora ami o tonu. O se ngō se tangata.
o se ngō se kupu, o se ngō se whaife au se turo, o se ngō se perfecta, o se ngō se whai evangelia, le suafa le whai umai le whai upurea. Fa mai na te tai au I ala o le ami tonu. Ala ia. Fa feonga kako maua le ala lea. Fa feonga tato maua le ami tonu. Ona o lona suafa. Le suafa wai. Le suafa wai. Neo tato maua ine mea ka o le ami o kong. O le suafa o le tato o li I o Yesu ke wiso. E ala I lo tato whātua tua. E ke fiu e su el mea ka o le ami o kong ke le maua. Ai sea, langa le se tato ami o tonu. Po le kele I feo o ngiau me fai. O ngiau kaulanga e lafo ma ngiau me fai. Ke le maua le mea tau o le ami o tonu. Pe ke kokongi ave umalo kokongi ave umau mea I le tua. E ke le kai anga e maua le mea tau o le ami o tonu. Kasi ati anga te maua ele. Le mea tau o le ami o tonu. O le suafa le wha umau mai fwoi pulea. Oai. O le suafa o le tātou ali I o Yesu ke riso. E ala I le tātou whātua. Ia. Ma alo mai sau pakipaki e via ele tua le lauma. Ia. Whai mai lona ia. O laula au malo to e wha mawhanawhana ina ia. E te laulau mai mea e ai le la o ai maa I luma o e ta mai a tau. O e whau uina lo u. O e vai mea ia. Mea u mai a leo whai e leo maa moe I a tawita. Na te laulau mai mea ai luma o e ita mai a tau. E muli malua o mai o valo leo maa moe. Ke wa ai e o e whaasoa soa mai e le tua mea I o lima. Malo wa inga malo tangata. Ia ngā ika e ale o ka hakili ika e ale o tangata la ika e ake. Ai whiwa ika mai, ai mangui a oe. Ai sea, langa lea lai ke mua o ma leo ma moe leilea. Ia o lena wha umatu, ia vi ele tua Tua mai e, wa e wha uina lo unu I le suau. Kasi lea mea matau tia mo tangata ai ngake I loa le leilonga. E wha au I le suau. Tau masua la ui. Wata o whamanuianga, o le ata o le whao unga. Ua, sa saa, tele le whao unga I lunga o lo urua, kafe mai lalu. Pe o le menenga whao ua I arona. Whamai ua kafe e langa awa, o kafe e le ua longa ofu. Ua susu mai longa ofu. E te loa oe, e manguia uma oe lo a inga, mau tangata malau whangau. Aisea, langa le ua overflow whamanuianga le tua. I lo soifua malo ola mai tato ona o le leo ma moe leilea. Ia, waianga muli lea. E muni atu I a te oe le anga le leima le alofa I aso uma o lo wola. Mea la le mau. E muli e ku le anga le lei male alofa o le leo ma moe le leilea. I a te oe I aso uma. Whamai leo ta vita. O te no fofo I le fale o Iova I aso e te le lau. Ia, whamanuia mai le tua nei tu la o le tae au, wha atoa tu e le nganga pa ia. Ia le nei upu ma le nei sa vali I o tau whinangaro mo tātou loto. Ia I le tae au nei. Se upu o le tau ta mali. Se upu o le tau I lau whaafunga. Ia, whama lulu atu. Whama ngalo mele au ale te talo. Ia lo whangia e le tua. Malona nganga pa ia o le tae au nei. Ia wha atoa atu lana upu. Ia te oe. Le au auna le usa tua fine I le ia I te tae au ni. Ala tātou tatalo. Ia o vale tua o mātou tamā. Ia ua whai nei le ngā luenga I le ma e a lau o ona. Tālo nganga pa ia. Ia whapenao na e wha au o ui ni atu le nei sa vali man nei fe au. Ia mori o atu I le ayo whina ngalo maloto. O lau nungu malau e kālesia. Ia whapea u tangata. Ia le nei es fou whaftai te maa mo la upu, se upu o tau tala ia I wale tusa ma lau whaafonga tama. Ia whaama ngalo mai au o lau o. Ia matuavi ia o e nei masa umai o atu I whaavau e whaavau lawa ona o Yesu. Amen. Ia le tua nei tu lao le aso. Ia mai a teo nei le tunu ma la fomu folu. Ia tau whaasoifo.